«Эрхэ хүбүүн». Автор Аюшеева Елена. Джидинский район, село Цагатуй. Гайхалаар угтая! Сайн байна. Эндэ хүн суухагүй юм һэн, свиданитай һэн һэн би. Бэ, юугээ хэлэжэ байгаа юм? Бидэнэй эндэ баһа свиданитай хүн һэм. Та гүт? Эндэ минии подружкам залуу хүбүүнтэй уулзаха юм һэн. Жэгшэ, бидэнэй баһа залуу хүбүүнтэй уулзаха ерээ хүн һэм. Ой, Чимит. Чимит. Сайн байна. Хэн иигэжэ ябажа байдаг юм? Хэн иигэжэ ябажа байдаг юм? Би танарта мешать болонгүй гү? Үгы, үгы, үгы. Суу. Зэ. Та хоёрнай интернет танилсаа болоот? Тиигээбди. Общениемнай ехэ зохид байна гэжэ зугаалжа байгаа болоот? Тиигээ. Танарнай, шимнай интернедээр энээнтэй зугаалаач. Ехэ зохидоор намтай яряач. Чимит, энэшни хэн юм? Энэ минии эжы. Эжы. Соёлма Гармаевна. Соёлма Гармаевна, а таанар Чимит бид хоёрой уулзалганда юундэ ерээ һэмта? Ойлгоот даа. Энэ Чимитэмнай зааханһаа айдастай, эшэмхэй хүбүүн юм. Эгээн түрүүшын подружкань 30-тай даа бии болоо юм. Би мүнөө хэлэжэ үгэхэб, хэн гэжэ нэрэтэй юм. Шимнай хэн гэжэ нэрэтэй бэлэйш? Жаргалма. Жаргалма гэжэ нэрэтэй юм. Зэ, Чимит, Жаргалмада хэлэхэ юумээ босоод хэлэ даа. Жаргалма, ши энэ дэлхэй дээрэ эхэнэрнүүдэй эгээн сайнынь. Ямараар хэлэхэ ёһотой бэлэйш? Жаргалма, ши энэ дэлхэй дээрэ эхэнэрнүүдэй эгээн сайнынь, минии эжы юм һүүлээр. Во! Жаргалма, шимнай хэдытэй бэлэйш? Би 28-тай. Хэдытэй? 50 наһашни энээхэн хашаанай саана юм байна. Энэ хүбүүнэйм толгой үнөөл эрьюулжэ абаагүй бол, дүүрээб гэжэ мэдээрэй, юрэдөөл болёоч. Ой, тиигээл, Соёлма Гармаевна, танай хүбүүн Чимит нэрээ үргэхэ ямар сайн зантай юм, хэлээт. Зангынь хуу мэлигэр сайн, нэгэшье муу юм минии хүбүүндэ байхагүй. Нэгэшье муу юм байхагүй гү? Архи уухагүй, юундэб гэхэдэ? Юундэ? Гастриттэй юм. Тамхишье татахагүй, юундэб гэхэдэ? Юундэ? Бронхиттэй юм. Сохилсохошье үгы, юундэб гэхэдэ? Юундэ? Трус. Мүнгэндөө айдастай нарин, юундэб гэхэдэ? Юундэ? Алуулха. Жаргалма, би шни шамда хүбүүнэйгээ гэр бүлэйнгөө альбом харуулсал, хүбүүн манда суугаач даа, суугаач. Гурбатай юм, шалтаган. Ой, тю-тю. Эжы, юундэ энээнээ ядажа байгаабши? За, суу. Үгы, Жаргалма, хуу сэхынь хэлээч. Юу гэжэ хэлэхэб? Ой, тиигэһэниинь би хуу хэлэһэм. Соёлма Гармаевна, энэ хүбүүнтнай тётя байнашни гү?